Oke, selamat siang untuk dunsanak kasadonyo. Semoga ari ko tetap sehat walafiat. Ari ko kita akan melihatkan cara manjuluak. Ko manjuluak namonyo ko, sanak. Manjuluak jambu parawih. Ah, nan partamo tu ado apo tu, ah? Panggalan namonyo. Ah, cu caliak panggalan tu lu. Yang ma nan panggalan tu? Ah, ko panggalan namonyo ko. Ko panjang, bara panjang kiro-kiro tu? Duo tigo. Ah. Nan kaduo tu harus ado batang jambu e. Ah, nan katigo tu harus balubang tu, supayo bisa dimasuakkan ka dalam tu. Ah, mari kita lihat bagaimana cara pengambilannya. Ini dipraktekkan langsung dari ladangnya, dari Kasumbo, Batu Gadang. Ha, tu sanak, caro sanak. Nah, dimasuakan model tu sanak. Masuakan ka pangka tadi tu. Sejak masuaknyo di pangka, ah, dijuluak. Dijuluak tu diputa saketek. Ah, jatuah tu sanak. Ah, nan jatuah tu ndak bagai doh. Iko jambu biji namo mah. Atau di baso urang siko paraweh. Ah. Ko yang alah biaso maambiak ko mah sanak, ah. Ha, mereka caronyo ko. Ha. Ha, tu. Jadi nyo latak di ujuang ko sanak. Ah, model tu ah. Ini lah jatuah ronyo aman lo. Ah, masuaklah masoi. Masuak masoi bacarah se di bawah beko. Nah, lamaknyo beko pas dimakan. Iko maambiak yo harus basaba sanak. Soalnyo lihia panjang dibuek e. Ha, mancaliak kateh, panek lihia dibueknyo. Ha, harus basaba. Kok ndak basaba, namuah dah. Ha, jatuah tu. Iko kaya akan vitamin ko sanak. Tu urang-urang malaria, ah, rancak minum ko. Urang panyakik lah. Urang panyakik. Ha, ko namonyo Uda Arif namonyo ko nan maambiak ko. Uda Arif ko nan punyo batang. Wah. Kok katuju sanak aturik se ka Kasumbo. Kok katuju sanak raso e, aturik se ka Kasumbo ko. Tamui se Uda Arif ko. Nyo doh rumah tadi yang. Ha. Nyo harus emosi, nyo harus basaba sanak. Kalau tu emosi, tabuak emosi badanyo. Ha. Itu surang dek nyo tu. Dikumpuan kamari dulu. Ah, dikumpuan dulu. Ko untuak babuko beko. Buko beko buek jus. Nah, nyo harus cepat tanggap. Ah, di siko ado lo pucuak prans sanak. Ah, ko nan pucuak prans namo e. Ko baru ditanam baru. Kiro-kiro bara bulan lai aponyo? Paling agak 3 hari lai lah tumbuah tu. 3 hari lai lah mulai nyo manumbuah. Ko pucuak prans namonyo. Ko nan pucuak prans tu. Limited edition. Nah. Pucuak prans, katuju dek kambiang. Jadi yang makan tu kambiang. Lamak dek awak, katuju dek kambiang. Ah, itu namonyo pucuak prans tu. Oke, sanak, pantau taruih channel ambo, Awe TV 2525. Jan lupo like, share, and subscribe. Oke?